Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni taq lúnshìlv́m cv̀mré rì nvng ceng we shv̀ngkà taq nø cv́n dvgøm rà we kà vgo taq kèní dvmv̀n mvyǿng we nø zòng mv̀ngcè tiq gǿ nø cv̀m we rvtø̀ taq angpè angmè kà shvra shvra mè maqò kà taq rvt yvk we màhǿm dvro. Wedø ínìgø dvgø̀ dv́n lùng we nǿng taq nø angpè angmè maq nvng shvra shvra mè maqò kà mvtā we cv́n dvgøm we gvzà mvl á mì. Wenǿng taq svra rìí dvgø̀ dv́n svng shvlē a we ínìgø dvcé dv́n yv́ng nø ang lvpvtnò vhánglv́m kvtcǿm bǿì we svng yv́ng lúnshìe. Angpè angmè shvra shvra maqò kà tā weí cv́n dvgøm we í nìnø akvt dø kvtcǿmlv́m nø màl we íe. Mèpvng wa ang nø gvzà nøt tǿnshìe. Wemèpvng ang nø shaqrérì kà tālv́m gvrayí tvrà dvtana bǿà we íe. Wervt ang nø nøt cv̀m we màvl té nv̀nggùn dvkv́ngshì dvzaqshì weí dindv́nrì gø gvzà lùng nø shvla we jò we bv̀nlì rì taq dvzømshìlv́m dvzømshì we kaq svng shá lúnshìe. Welòng gø gvrayí zi we gømpaq í rvt gvray kaq oqà wá rae. Vdèò angpè angmè maq shvra shvra maq rì svng gø oqà wá shá ràe. Vrá nø tiqni taq gvrayí Yona svng kà shvnòe. Gvrayí Yona svng èbúng Ninewe wamà svng èdi angmaqí mvgvm dø wàò rì ngà mv́rdv̀ngø tuq lúngì. Wervtnø angmaq svng vtù kà dèshvng bǿò a lòe. Iwe Yona nø gvray mv́rdv̀ng kèní Trashi svng vtshì bǿì we íe. Wekvt Yona kayv́ng tuq we vl we svng shálv́m gvrayí nvmøk dvra taq nv̀mbø̀ng mvrùmè mut dvzv́r ròe. Shø̀chø̀m dvzømcèrì gvzá svre lóngì nø kapv̀n rvt nv̀mbø̀ng mvrùmè mut we svng angmaq tiq gǿ nø tiq gǿ vrùng we rvtø̀ taq Yonaí nvmuk dvra nvng vdv̀m rvgaq kaq pánò pè muqlàng taqlap vl pè gvray kaq vpǿ svre ngò nø noqngò pè ngà ǿngàe wa nø vtv́nshìe. Angí angmaq svng v̄lò we nø ngà svng nvmuk dvra nø namaq dvpvt zø̄lv̄me, zø̄rv̄me. Pawá wa nìnø nøngmaq mvdv̀mø yalòng mvrùmè mut we nø ngà rvt nø í we ngàí shá ngòe wae. Wekvt angmaqí Yona svng vbunò nø nvmuk dvra svng dvshvng bǿà nìnø nvmuk dvra vdvpshì nø dvsoroshì lùng gø welangí zø̀rá mì. Wekvt gvrayí Yona svng naqlv́m ngakàng tiq go dvzá rò nø Yona nø ngakàng wego pvwá vdòng taq vshø̀m ni vshø̀m yaq v̀lá mì. Wekvt Yona nø ngakàng pvwá vdòng kèní ang gvray kaq vjú røtshìe. Wekvt gvrayí ngakàng wego svng dvkámò nø angí Yona svng nø vdv̀mpà pvyà vtnà. Wekvt Yona búngá mì nø gvray dvkv́m kà vl dø tiqdvchá Ninewe svng dìá mì. Wekvt angmaq vwv́ngshì we bv̀nlì svng gvrayí yv̀ng bǿà kvt angí angmaq mvdv̀mø, angmaq mvdv̀mø shùlv́m dv́n bǿà we mvhøt vtvng lòng gø gvrayí chøtna bǿà nø mvwà bǿà. Wedø Yonaò kà tā we rvt gvray gø dvbù we íe. Wedøni tiqdvchá Yona nø gvray kà tā wedø nøngmaq cv̀mrérì gø shaqrérì shvra shvramaq rì kà svng téwa tā we í nìnø gvray nø gvzá dvbùlv́m wa íe. Mòngkà tashìnøng we gǿrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.